Nyob rov tom qeej ces phooj qeej lawm no, Luag mus npos yus mus npos ib yam. Ok, hau na. Ok. Lub no muab tso Paj Thaj Vam Lwm, kuv yog tus xeem Vam Lwm. Ces lawv hais kom ntxov lawv hais kom ob no xev xij no. No tsis li cas na. Kuv lub no tham tsis los mas. Kuv hais rau lawv, qhov no yog me me xwb os. Yog me me. Tsis muaj dab tsi, tsis muaj dab tsi. Hais li no ne, qhov no yog me me xwb. Peb tseem tshuav cov pog hlub tib si. Peb tseem tshuav qhov es coj ib tug txiv klub thiab ib tug puj klub tuaj no na. No. Es mas koj peb nqa ces neb muab rau qhov tag los? Dag, lawv tsa tas tshuav koj ib leeg xwb os. Txiv Vam Lwm twb, txiv Vam Lwm twb hais txiv xaiv me na. Cas me. Tsis hais los koj, kuv hais los koj yog, yog Tawj Pov tus kwv no, seb yuav muaj cov nyam kuv dhau hab, ntshe thaum kuv tsis laib tuaj npau hab. Ok, kuv na, thank you, thank you, thank you. Koj tau npau, koj tau npau tau nqe dlua. Kuv mus hais, kuv mus nyob 24 xuab moos es puab nyam muaj 500 lub kuv na, es kuv ib tug npau kuv twb laib 500 na, shit. Yog kuv mus hauv lawm peb tsis laib hau npau lawm npaum lawm na. Peb yog twb yog phom xab kuv tib na, thank you. Coj everybody mus tim tsev ni. Kuv hais los no rau sawv daws, peb teb rauj yeej rauj, Ces muab lus los kuv na, muab lus. Ces peb ua li nuav peb los ces peb tso tag tso los, tam sim peb qhaib na no kuj hu tus peb tag tag na. Es lub dlawg nyob ntawm kuv lub no nrua ne. Thank you everybody, okay? Kuv hais los, tam sim no peb cov Nplog peb nyob puas Xab Vam na. Thaum peb nyob li mas tam sim peb nyob Xab Vam na. Xab Vam na. Xab Vam yog tub ceeb tsheej na. Peb lus Moob na yog tub ceeb tsheej na. Peb yog tub ceeb tsheej na. Peb yog Xab Vam na. Lub zog ces Lais mas. Hais tsis. Maiv Ntxawm Xyooj tuaj lav xaus, tuaj lav xaus. Lub zos tau teb chaws Nplog. Lav xaus na. Nej saib no lawm. Kuv explain zoo zoo. Peb Nyab Laj no. Sab no tus hlub, tso kuv haus koj thaij zoo na. Ok. Kuv cov tab laug, kuv yog tub nyob teb chaws Nplog. Kuv tais Maiv. Kuv tus hluas nyob luag. Kuv tus hluas, kuv tus kwv xwb, kuv tus hluas. Kuv tus pawg xwb, kuv tus pawg xwb, sab lub sab Ntsuag cov ntsuag. What kind of ntsuag? Hey, what kind? Tej no nej cov no ces kuv xav tias ntshe